шайгара хӀуманаш юкъа а дехна, тӀаккха шайгара бидӀаташ юкъа а дехна, динах, дин дохадан ара яьлла йолуш йолуш йолу тобано дийцинарш дара бусалба дин гӀиллакхаш. Аьлча хӀинца вай хьовса а хьовсана, цу юкъехьа вайн карор ду-кх тӀарикъат гӀиллакхаш хӀун хилла, и тӀарикъатана дуьхьал болуш болчеран гӀиллакхаш хӀун хилла. ТӀарикъато хӀун боху, тӀарикъат гӀиллакхаш муха хилла, уггар хьалхара долуш долуш долу гӀиллакх ат-тавадуӀ, хьаставелла хилар. КӀеда-мерза хилар адамца. Пайхамара а цу хьокъехь муха аьлла: «إن الله تعالى أوحى إلي أن تواضعوا». Дала шега амар дина-кх, Дала шега вахью дина-кх, вовшийн хьастой хилалаш, вовшийн кӀеда-мерза хилалаш, вовшийн дезаш хилалаш аьлла, хӀунда аьлча Къуръан чохь а муха аьлла, пайхамар, пайхамарца хилла болуш болу асхьабаш, уьш муха бара аьлча, шайн мостагӀчунна тӀехь оьгӀазло чӀогӀа йолуш бара хьуна уьш, вовшийн юкъехь дукха чӀогӀа кӀеда-мерза а бара хьуна уьш, вовшийн къахеташ бара хьуна уьш аьлла. Къуръан чохь Дала ма-аллара, цундела пайхамар боху, Дала шега омар дира, шега вахью дира, вовшийн хьастой хилалаш, вовшийн къинхетаме хилалаш. «ولا يبغ بعضكم على بعض». Вовшийн, тӀаккха вовшийн зулам деш, вовшийн новкъарло еш, вовшийн гӀийбат деш ма хилалаш, аьлла Дала, иштта амар дира шега, аьлла пайхамара, Делан салам хуьлда цунна, Муслим дийцина, Бухаричо а дийцина хьадис ду иза. Цундела цигахь а пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, дийна умматий вовшийн къахеташ хилалаш, вовшийн лоруш хилалаш, вовшийн хьастой хилалаш, боху пайхамар. ТӀарикъат гӀиллакх и ду. ТӀарикъата дан а долуш 1300 шо герга, 1200 шо дӀадаьллачул тӀаьхьа ван а веана цхьана Делан мостагӀчо, Мухьаммад ибн Абдул-ВаххӀаб бохуш, цхьа Делан мостагӀа хилла, и Ӏелам саг вуй, и бусалба вуй ала ма, и хӀун ю хуучо, и мила ву хуучо, цӀеллиг цӀе цунна эр а дац. Оцо хӀун боху? Бусалба наха шайн тобанах воцург, дийна миллат, шайн тобанах хьакхеташ волчу хенахь цара хӀун олуш хилла, дӀаяхана мел йолуш йолуш йолу заман чохь, хьажа, пайхамарца вовшийн къинхетаме хилалаш, шу вовшийн къинхетаме хилча, шу вовшийн дезаш хилча, массо а бусалба нах ялсамане боьлхийла шу лууш хилчий бен, шу бусалба дац шуна боху пайхамара, хӀокхо муха боху? ХӀокхо дӀа мел яхана йолуш йолу заман чохь, айхьа яьккхина йолуш йолуш йолу хан, хьо керста вара алий, тешалла де олуш хилла. Хьайн дай-наний керста а долуш делла алий, тешалла де олуш хилла. КхидӀа мел болуш болуш болу бусалба нах, хӀара цхьа тоба йоцург, хьо хьакхеташ волуш волу, хӀара шайн ваххаби тоба йоцург, вуьш бен ша берш а керста бу алий, тешалла де олуш хилла. ВалӀиязу биллахӀ. ХӀинца цо дакъаза муха бохуш хилла? Цу заман чохь а, тахана а и нах дакъаза бохуш берш. ТӀаккха уьш дакъазло некъа тӀе бохуш болчара цара хӀун боху? Вай цхьа тоба бакъ ю шуна, вай дӀа мел йолуш йолуш йолу тобанаш тилли шуна. А пайхамара вай даим олуш ма-хиллара, шен хьадисехь муха аьлла? Цхьа таг шуна вайча, я цхьа тоба шуна яйча, со цхьаъ бакъ ву, я вай цхьа тоба бакъ ю боху шуна тоба яхь, уггар тилла йолуш йолуш йолу тоба и хилар билгало ю шуна. Пайхамар гӀиллакх, элчано хьабеана болуш болуш болу некъ и хилла, берш бусалба нах цхьаъ бу, массо а бусалба стаг Дала мукъалахь ялсамане гӀур ву, массарна а вовшийн юкъахь лерам хир беза, хӀокхо, хӀан-хӀа, хӀара вай цхьа тоба ю Дала хаьржинарг. Дала жуьгташна неӀалт алар бахьана и дара аьлла-кх. Шаьш массарел цара гӀоле хетар бахьана долуш. Дала иблис шех даьккхина долуш долуш долу бахьана и цхьаъ ду-кх, хӀун ду? «Ана хайрун минху», элар аьлла-кх цо. Ша Адам-пайхамарел дикох ду аьлча, Дала тӀаккха гена Дала шен къинхетамна ражим ду хьо аьлла, дӀакъахкира аьлла-кх. Дала шен къинхетамна гена даьккхира аьлла-кх, цунна куралла даг тӀе ялар бахьана долуш, цунна асийсой даг тӀе дар бахьана долуш. Цундела пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, иштта гӀиллакхах лаьцна, тӀаккха вовшийн хьастой хилалаш, оцу тӀарикъат уггар хьалхара долуш долуш долу гӀиллакх и ду хьуна. ШолгӀа дерг: «ومن أخلاقهم المداراة واحتمال الأذى من الخلق». Адамашкара хало лар, оцу адамашца муьлххачу хьелехь ваза хаар, тӀарикъат гӀиллакхах, элчан гӀиллакхах гӀиллакх дара хьуна иза. ХӀунда аьлча пайхамар муха аьлла, Делан салам хуьлда цунна: «المؤمن الذي يعاشر الناس». Адамашца вехаш волуш волуш волу бусалба стаг, «ويصبر على أذاهم», оцу нахера шена хуьлуш йолуш йолу халонаш тӀехь собар а деш, «خير من الذي لا يخالطهم ولا يصبر على أذاهم». Оцу нахах дӀа а ца уьсуш, оцу нехан хало ла а ца ловш Ӏаш волуш волуш волу стагал а гӀолехь ву хьуна, боху пайхамар, нахаца дӀаийвелла хилларг. Нахера бохам, хӀунда аьлча церан Ӏадат а, масала, муха ду, ХӀан-хӀа, хӀара вай цхьа тоба, хӀара вай цхьана тобано лелош дерг бай дин дац, хӀара вай лелош дерг бай мегар долуш дац, вайх верг бай вай мегар вац, вай бохуш дерг къобалдеш верг бай и къобал вай мегар дац бохуша, беш болуш болу харц кхайкхам и бу, пайхамар бохуш дерг хӀун ду, хӀан, иштта дац. Пайхамар муха боху бусалба стага, бусалба наха дӀаийвелла хила веза хьуна, бусалба нах царний вожаш хила веза хьуна, оцу бусалба нахера шена хуьлуш йолуш йолу халонаш, уьш ловша а хила веза хьуна, тӀаккха цара царний чекхволуш а хила веза хьуна боху пайхамар. Иза шолгӀа долуш долуш долу гӀиллакх дара хьуна оцу тӀарикъат Ӏилманах, оцу тӀарикъат Ӏеламнаха, оцу тӀарикъат дахьаш бехкина болуш болу эвлаяаш вайна хьакхайкхинарг. КхозлагӀа долуш долуш долу гӀиллакх хӀун хилла аьлча, الإيثار والمواساة. Кхин волуш волуш волу стаг шена хуьлуш долуш долуш долчу хӀуманал а кхечунна алсам хилахьара аьлла хеташ. Исар деш бохуш дерг хӀун ду аьлча, масала, хьаэцна Дала хьуна цхьа ниӀмат делча, Дала хьуна цхьа дехний делча, делахь хӀара сайна дуьтучул а хӀокху сайн бусалбачу нахана гӀо дан деза-кх аса хӀокхунца аьлла, шен хьалан тӀехь, шена тӀехь шен бусалба нах хьалха бахар. Пайхамар гӀиллакх хилла иза, оцу тӀарикъат гӀиллакх. Пайхамар хилларг бай хила йиш яц тӀарикъат гӀиллакх, цундела оцу тӀарикъата кхозлагӀа долуш долуш долу гӀиллакх и дара хьуна, исар дар дара хьуна. И исар дара, тӀаккха и хӀун ду аьлча, дукха чӀогӀа адамаца къинхетам хилар. ТӀаккха Делехь долуш долуш долчу хӀуманах дукха чӀогӀа тешна хилар, Далла тӀе болх биллар хьал ду хьуна иза. ХӀунда аьлча Къуръан чохь а Дала боху дера, بعد أن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ويؤثرون على أنفسهم, шайн догӀмаш эша а деш, кхиберш толабора хьуна цара, ولو كان بهم خصاصة, шайна цунах хуьлуш эшам балахь а. Шена мел чӀогӀа хало хилахь а, делахь хӀокху бусалба нахана паргӀато хилахьара кхунах аьлла, шен дегӀана санна, бусалбачу нахана сагатдара и кхозлагӀа долуш долуш долу гӀиллакх дара хьуна. Цундела пайхамар гӀиллакх хилла-кх иза. Исар дара, хӀунда аьлча пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Мадинате хьа ма веанехьа, муахат дина пайхамара мухӀажиринашний я ансарашний юкъехь. Масала, Мадинатехь Ӏаш берш, церан дуккха а дехнаш хуьлуш хилла, ша долу хӀума шайн бахам, дехни а охьа а тесна, хьабаьхкина болуш болу мухӀажиршкахь карахь хӀумма а ма дац. Бухахь Ӏаш болуш болу, Мадинатехь Ӏаш болуш болу ансараш, оцеран, масала, хьаэца пхиъ етт балахьа, пайхамара Маккара хьавеана волуш волчунна хьаэций, цхьаъ а, шиъ а етт оцунна дӀало, кхечунна дӀало. Масала, цунна массех гектар латта далахьа, цхьа гектар латта хӀокхунна хьало. Иштта пайхамар юкъехь вошалла тесна цигахь. ХӀунда аьлча нийсо еш. Иза ду и исар дар бохуш дерг. Иза пайхамар гӀиллакх хилла хьуна, тӀарикъат гӀиллакх и ду хьуна. ТӀаккха хӀинца вай бохуш йолуш йолу оцу тилла тобано, адам тилеш йолуш йолуш йолу тобано бохуш дерг хӀун дара? ХӀан-хӀа, хӀара ша дерг а массагара хьа а даьккхина. Нахана бу хӀума а ца дуьтуша, ша дерг а вайна хьадаккха а деза вай, хьанал деш дарх цара хьаэца, бусалба стаг и дехни долуш валахь. Цунна рицкъ ду аьлла, Дала цунна делла рицкъ ду аьлла, оцу бусалба стагера дехни хьадаккха хьанал дора цара, динехь цхьа а бух боцуш, Далла тӀехь а, пайхамар тӀехь а харцо а кхуллуш, бусалба дин тӀехь харцо а кхуллуша, бусалба стагера дехни хьадаккха хьанал дора цара, кхечу динехь дерг метта дийца а ца оьшура. Дала а, пайхамара а елла цхьаллиг цхьана меттиг яц, кхечу динехь волуш волчу стагера а, пайхамар оццул чӀогӀа, шайна дуьхьал тӀом а беш, шена юххера асхьабаш байа а бойуш лаьтташ, шен асхьабаша гӀазоте бохучу хенахь, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, шаьш гӀазоте даханчу меттигахь, церан воккхачу стагана тӀе ма кховдалаш, церан йоккха зудчунна тӀе ма кховдалаш, церан беран некъ ма хадабелаш, церан стом ма баккхалаш, церан огород ма йохаелаш, килс чохь, пайхамар муха олуш хилла, килс чохь Ӏибадат деш, церков чохь Ӏибадат деш, рахбанионаш шаьш тӀекхачалахь, церан церкован новкъарло ма елаш, оцу чохь Ӏибадат деш болуш болчу нахана новкъарло ма елаш олуш хилла пайхамар. Пайхамар кхайкхинарг, пайхамар дийцинарг хӀара дин ду, акхар бохуш дерг хӀун ду? Дела цхьаъ веш, пайхамар бакъ веш, пхи ламаз а деш, мархи бутт кхобуш, закат дӀа а луш, ялсамане бахар са а туьйсуш лелаш болуш болуш болу бусалба нах керста бу уьш бохуш. Мунафикъаш бу уьш бохуш. Мушрикаш бу уьш бохуш. Муртадаш бу уьш бохуш. Мичахь ду иза? Далий, пайхамарий бохуш дерг ду бакъ, я Делан мостагӀаш бохуш дерг ду бакъ? Вац дера, пайхамар цундела муха аьлла, бусалба стагана, хӀара стаг керста ву аьлларг, я и мунафикъ ву аьлла волуш волуш волу стаг, я и мушрик ву аьлла волуш волу стаг, я и муртад ву аьлла волуш волуш волу стаг, цунна шена тӀедогӀун аьлла-кх и аьллачунна, и важа хилар саца ца сацахь. Цундела бусалба нах керста бу бохуш берш шаьш керста бу уьш, Бусулба нах мунафикъ бу бохуш берш, шаьш мунафикъаш бу уьш. Бусулба нах муртадаш бу бохуш берш, шаьш муртадаш бу уьш. Цхьа а шеко а йоцуш. Цундела пайхамар дин иштта ца хилла. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, зулам дахьаш веана, эш буьттуш пайхамар тӀехь, пайхамара нуьцкъала дӀахӀоттийна дин. Пайхамар туьрцана керстанаха бохург ду и тахана. Дела а, дина а мостагӀаш бохург ду иза пайхамар нуьцкъала. Ца дезашехь адамана гӀортан тӀе тур а диллина, хӀара дин ахь тӀе ца эцахь, тӀаккха хьо вуьйр ву бохуш хӀоттийна, дина мостагӀаша а, Делан мостагӀаша а бай олуш хӀума дац и, хӀокхара а Делан мостагӀаша а боху, туьрцане хӀоттийна ду бусулба дин, дац дера. Хьан йицал пайхамар цхьана меттигехь нуьцкъала дин тӀелацийтина цхьана меттиг. Пайхамар историяхь, пайхамар дин долуш долуш долу гӀазоташкахь, пайхамара ша тӀе а кхетта, Ӏаш болуш болуш болу церан синтем а бохийна, пайхамар чу вахана йолуш йолуш йолу цхьа меттиг хьан йицал историяхь? Ем яц. Пайхамар вегӀа а веана, кхайкха а кхайкхина, шайна орцах довлахьара элча бай ца бахана Индалусе элчан асхьабаш. ТӀаккха Римский империно хьийзош болуш болчу заман чохь Шеман махкашкахь а, Европехь Индалус, хӀинца Исбахани йолуш йолу меттиг ю, оцу меттигашкахь а, шаьш Римский империно хьийзадеш, хӀаллакдеш ду шаьш, адаман тӀехь нийсо еш веана пайхамар, цунна накъостий а бу бахара, орцах довлахьара шу аьлла, шайга орца дехчий бай ца бахана пайхамар, цунна асхьабаш цигахь. Ца хӀоттадина те пайхамарна, Делан салам хуьлда цунна, тӀаккха адамашна кхерадарций, адаман зулам дарций, адамийн синтем бохабарций, бераш зударий дайарций ца хӀоттийна пайхамар дин. Пайхамар муха хӀоттадора? Оццал шайна дуьхьало а йина, шена юххера асхьабаш байа а байина йолуш йолуш йолу шахьарна го а бина лаьтта заман чохь пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Я РасулаллахӀ, шайна хаьара аьлла-кх асхьабаш, и шахьар хьан муха яккха еза? Муха яккха еза, хӀун боху аша аьлча, яккхалуш ца хилла цара жуьгташ, чӀогӀа оборона лаьцна. Царна тӀедоьжучу и цхьаъ бай хи дац аьлла асхьабаш. И хи дӀакъевлинчул тӀаьхьа даа хӀума а, мала хӀума а доцуша, хьагаллин дан хӀума а ца хилла, тӀаккха сдаться дийр ду цара аьлла, гӀазкхийн маттахь аьлча. Карабохур бара уьш вайна аьлча. А, аьлла пайхамар, ша и дахьаш веана вац аьлла. Царна юкъахь даьхнаш ду аьлла, царна юкъахь бераш ду аьлла, царна юкъахь зударий а бу аьлла, царна юкъахь вайна дуьхьал а ца леташ, тӀаккха Ӏадда хӀума а доцуш Ӏаш берш бу аьлла, шен дин иштта дац аьлла пайхамар. Хадур дац вай хи дӀа аьлла. Цундела белла Дала пайхамар белла болуш болуш болу толам а, цундела белла Дала пайхамар асхьабашна белла болуш болу толам а, гӀовший керста бу а бохуш, гӀовший тӀаккха кхин болуш болу динехь болча, пайхамар, то что шен динехь волчун бусалба волчу стага муха эр ду иза? Кхечу динехь берша, оцарна а пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, я новкъарло, я бакъо елла а ца хилла цкъа а, елла меттиг а луш ца хилла. Цундела иза доьалгӀа долуш долуш долу гӀиллакх, хӀун хилла аьлча, тӀарикъатехь хӀун ду, хӀун ду лоруш дерг доьалгӀа долуш долу коьрта гӀиллакх: ومن أخلاقهم التجاوز والعفو ومقابلة السيئة بالحسنة. Шена дина долуш долуш долчу хӀуманна гечдеш хилар, къинтӀера волуш хилар, шена гӀо дерг дича, цунна дуьхьал дика деш хилар. И дара хьуна тӀарикъат, гӀиллакх боху. Цундела пайхамара, Делан салам хуьлда цунна, муха аьлла: رأيت قصورا مشرفة على الجنة. Дала ша Лайлатул Исраъ буьйсанна, стигала ваьккхинчу буьйсанна, ялсаманаш тӀохала айелла дукха исбаьхьа гӀаланаш яйра хьуна шена, боху пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Ша хеттара боху: يا جبريل، لمن هذه؟ ХӀай Жабраил, хьенан ю те хӀара гӀаланаш аьлла ша Жабраил малике хаьттича, قال: للكاظمين الغيظ, шайн оьгӀазло хьулъеш болчарна ю хьуна уьш, والعافين عن الناس, нахана къинтӀера болчарна а ю хьуна уьш, элира боху шега Жабраил малико. Пайхамар гӀиллакх а, тӀарикъат хьадеана болуш болчу Ӏеламнехан гӀиллакх а хӀун хилла аьлча, нахана къинтӀера валар, нахана гечдар, нахах къахетар хилла. И дац бохуш цунна дуьхьал болуш болчара бохуш дерг хӀун ду? Цхьана дех къахета а ца деза, цхьанница къинхетам хила а ца беза, даьхни хьадаккхарна дуьхьа вен мегар ду, дарже вахарна дуьхьа вен мегар ду, цхьана шен сискал йоккхуш балхахь волуш волу стаг. Дала а, пайхамара а, Делан дин тӀехь а, Къуръан тӀехь, суннат тӀехь, элчан тӀехь, элчано хьабеанчу некъа тӀехь а кхуллуш йолуш йолу харцо ю. Цундела бусалба стагана, хьекъал долуш йолуш волу стагана хӀун хаа деза аьлча, Дала бохург, сан пайхамар бохург, сан дино бохуш дерг, Далий пайхамар бохуш дерг баьхьаш веана бен вац шуна цхьа эвлаяъ хӀокху дуьнен чохь, веана хилла царех эвлаяаш хир вацара шуна. Цкъа а я хила меттиг бац. Цундела цара бохург дан деза техьа ас, я Делан мостагӀаш бохург дан деза те аьлла, бусалба стагана тахана ойла хӀума ду-кх иза. ПхоьалгӀа долуш долуш долу гӀиллакх хӀун дара аьлча, ومن أخلاقهم البشر وطلاقة الوجه. Велавелла хилар, адам царний велавелла, векхавелла хилар, хьаставелла хилар. فالصوفي بكاؤه في خلوته وبشره وطلاقة وجهه مع الناس. ТӀарикъат стаг, элчан гӀиллакх хилла, Ӏадат хилла иза. ТӀарикъат нах уьш муха хилла аьлча, ша волчу меттигехь Деле велха а воьлхуш, хьаста а луш, нахана юкъе кхаьччу меттигехьа, нах царний велавелла, векхавелла а волуш, и Ӏадат хилла хьуна тӀарикъата охӀлун Ӏадат. ХӀунда аьлча пайхамара а, Делан салам хуьлда цунна, аьлла дера: كل معروف, хӀора хаза хӀума, хӀора шарӀехьа дика лоруш долуш долу хӀума, صدقة, сагӀа ду хьуна, аьлла-кх пайхамара. وإن من المعروف أن تلقى أخاك بوجه طلق. СагӀа лоруш ду хьуна, хьо хьайн бусалба вешина вела а велла, цунна юьхь дуьхьал хьажар, иза а сагӀа ду хьуна, аьлла. Цундела и хилла-кх тӀарикъат Ӏеламнаха а, эвлаяаша а хьалаьцнарг. Ша волчу меттигехь Далла хьаставалар, Далла велхар, нахана юкъе дӀакхаьччу меттигехьа, тӀаккха вайна а гина бара уьш кху махкахьа, кхечу махкашкахьа а гина, тӀаккха шаьш бисинчу меттигехь, и санна болуш болуш нехан Ӏадат муха дара аьлча, шаьш бисинчу меттигехь шайна луъург лелоша, нахана юкъе ма-кхеччинехь дуй, гуттар буса а лой, чӀагӀ а лой, охьа а ховший, лелха бохкуш санна, рияъ леладеш. Цундела динехь иштта дац, пайхамар гӀиллакх а, пайхамар Ӏадат а иштта ца хилла, муха хилла аьлча, ша волчу меттигехь Далла хьаставелла а волуш, Далла велхана а волуш, нахана юкъе кхаьччу меттигехьа, оцу наха царний, тӀаккха дукха чӀогӀа кӀеда-мерза а, велавелла а волуша, иштта хилла, пайхамар гӀиллакхаш хилла, пайхамар асхьабийн гӀиллакхаш хилла, тӀарикъат хьадеана болуш болуш болу, тӀарикъат дай болчу эвлаяийн, царех ирс эцна болуш болуш болчу Ӏеламнехан гӀиллакхаш хилла. Веза хилла волчу Дала ша везарехь, уьш безарехь садогӀийла вай. Пайхамар даимна а деш хилла долуш долу доӀа хӀун хилла аьлча: اللهم ارزقني حبك, олуш хилла-кх пайхамар. Везан Дела, хьо везар лохьа суна. وحب من يحبك, везан Дела, хьо везаш берш безар лохьа шена. وحب عمل صالح يقربني إلى حبك. Хьо везарг со озун волуш йолуш йолу дика Ӏамал ял лохьа суна, олуш хилла пайхамар. Оцу доӀанца вай мажлис ерзор ю вай. Веза хилла волчу Дала ша везар лойла вайна. Ша везаш берш безар лойла вайна. Ша везарг вай озун долуш йолу дика Ӏамал яр лойла вайна. وأقول قولي هذا والحمد لله رب العالمين.